Цӕгат Ирыстоны ахсджиаг социалон объектты цӕуынц радон басгӕрстытӕ. Ацы хатт нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы нысанмӕ гӕсгӕ йӕ ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы рынчындон. Ӕркастысты хостӕ дзы фаг ис ӕви нӕ, уымӕ, стӕй ма медицинон кусӕнгӕрзты хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма гинекологон ӕмӕ гастроэнтерологон корпусты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр федтой. Гастроэнтерологон корпус тагъд ӕххуысы рынчындоны сӕрнизтӕй иу у. Ам цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уӕвгӕ цӕугӕ дӕр никуы кодтой. Бӕстыхай хъӕуы рацаразын. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Мыцыты Астан куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы куыстытӕ ацы къуыри райдайдзысты. Уӕдӕ гинеколон хайад дӕр хуыздӕр уавӕры нӕй. Уый бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Рынчынты рӕстӕгмӕ арвыстой республикон клиникон рынчындонмӕ. Цӕмӕй ма раппӕлой, уый тыххӕй радзырдта дзӕбӕхгӕнӕндоны сӕйраг дохтыр. Ивгъуыд аз байгом кодтам ӕппӕты нырыккондӕр лаборатори. Нӕ иртӕстыты хатдзӕгтимӕ разы вӕййынц Уӕрӕсейы раззагдӕр клиникӕты дӕр. Травматологийы, гастроэнтерологийы ӕмӕ гинекологийы къабӕзты кусӕм нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ басгӕрстой рынчындоны сӕйраг хайадтӕ, травматологи, терапия, стӕй хирургион хайад. Аныхас кодтой рынчынтӕ ӕмӕ дохтыртимӕ. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг дыууӕ азы хостӕй цух не ййафынц. Уый фадат дӕтты тагъд ӕххуыс бакӕнынӕн. Пациенттӕ дӕр ницӕмӕй хъаст кӕнынц. Так кормят, так не кормят, все-таки все горячее дают вовремя все. Уборка сами смотрите как. Очень мы благодарны. Дарддӕр араст сты цӕстыты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн клиникӕмӕ. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ уайтагъд сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой аив ӕмӕ райдзаст кӕртыл. Разыйӕ дзы баззадысты. Клиникӕйы разамонӕг Дзгойты Иринӕйы бафарстой, цавӕр аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ ма сӕм ис, уымӕй. Хъӕугӕ ӕххуыс кӕнӕм ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ, хостӕй цух не ййафӕм, коллектив сӕ куысты сты тынг разӕнгард ӕмӕ фӕлтӕрдджын. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ ма разыйы баззадысты техникон цӕттӕдзинадӕй. Операцион блокы кусӕнгӕрзтӕ ӕппӕты нырыккондӕр сты. Дыууӕ мӕйы размӕ сӕ самал кодтой. Фыццаг операцитӕ скӕндзысты тагъд рӕстӕджы. Раздӕр нын фадат нӕ уыд витриоретиналон хирургийы операцитӕ кӕнынӕн. Уый офтальмологийы ахсджиаг ӕмӕ зын къабаз у. Абоны бон мах ахӕм операцитӕ кӕнӕм. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты. Сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад дзӕвгар фӕхуыздӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аиварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ дӕр сӕм ис. Мах скӕндзыстӕм сӕрмагонд протокол, фӕнысан дзы кӕндзыстӕм нӕ куысты хатдзӕгтӕ. Уый фӕстӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Ахӕм иртӕстытӕ сты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Арӕх сӕ саразынц. Ӕрмӕст фӕстаг цалдӕр мӕймӕ дӕр бабӕрӕг кодтой республикӕйы цыппар медицинон уагдоны. Ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц.